Тыараһа нэһилиэгин Матвей Турнин аатынан орто агрооскуола тэрийбит маҥнайгытын ыытыллар өрөспүүбүлүкэ агрооскуолаларын спартакиадатыгар өрөспүүбүлүкэ араас улууһуттан уопсайа 14 хамаанда кэлэн күрэхтэстэ. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Үүнэр көлүөнэ ыччаты үлэҕэ үөрэтэр, тыа сирин олоҕун уйгутун уһансарга иитэр, биир сыллаах үлэлиир республика араас улуустарын агрооскуолалара Тыараһаҕа икки сылларын түмсэллэр. Былырыын «Танцует агрошкола» республиканскай үҥкүү күрэҕин тэрийбит буоллахпытына, быйыл агро оскуолалар икки ардыларыгар спортивнай күрэҕи спартакиада агрошкола тэрийэн олоробут. Республика үрдүнэн барыта 96 агрооскуола баар. Бу агрооскуола бары бииргэ түмсэн, опыт атастаһан, биир маннык көрсүһэр, билсиһэр, бэйэбитин көрдөрөр площадкабыт буоллун диэн отон. Спартакиада алта көрүҥүнэн ыытылынна. Ох курдук оҥостон кэлбит хамаандалар сыал ыттылар, теннис оонньоотулар, хабылык хаамыска хаптылар, канат да тардыстылар. Биир сонун күрэх Саха Эмбл сыраны, сылбаны эрэйдэ. Хаҥа оонньоотум дьэ. Халаалаах эбит. Киһи буккуллар. Оҕус табыллаах хаһаайын буола үүнэригэр оскуола аграрнай хайысхалаах үлэтэ улахан төһүү күүс буолар. Бары хаҥа үлэһиттэр буолуохпайым. Оны агро өттүн хамсатаарыбыт агродесант оҥорбуппут. Бу республикадан сылдьаммыт диэбит курдук. Сылын ахсын уларыта сылдьаммыт 11 гааны олордобут. Виноград үүннэрэбит. Былырыын буллаҕына өлгөмнүк үүнэн, начальный класспытыгар 31 сентября барыларын оҕолорго амсаппыппыт. Сылгылаахпыт, ынахтаахпыт, ботаническай сааты кытта договордааммыт эмиэ элбэх үүнээйилээхпит. Тыа сиригэр тыа оҕотун бэлэм киһини иитэн таһаарыахтаахпыт. Бэйэтин көрүнэр, хааччынар уонна бу оскуолаттан идэ ылан, иккис идэтин ылан олоххо бэлэм киһини таһаарыахтаахпыт. Оҕону кыра эрдэхтэн сатабылга үөрэтии, бизнес эйгэтигэр сыһыарыы, итиэннэ ону барытын науканы кытары ситимнээһин агрооскуола биир сүрүн соруга. Бу профессионалы конкурска бу балыга астааһыҥҥа компетенцияны тэрийэн ыытабыт. Онно бу компетенция үс түһүмэхтээх. Сөп балыгар астааһын, онтон ыһаарылааһын диэн эп. Бурдукка кляр оҥороннор буһарбыттара ураты баҕайы минньигэс амтаннаах буолар эбит. Биһиги үһүс кылааһын үөрэнээччибит, биһиги бу баскыс мастер-класспыт. Харысхалбытын фисманан уонна оҕуруонан киэргэтэбит. Уопсай түмүккэ Тыараһа хамаандата муҥутуур кыайыылааҕынан тахсан 5000 уу харчынан наҕараадаланна. Икки сыл одьулууннар ньирэйинэн, үһүстээбит Сунтаар Бордоҥо сибиинньэ оҕотуналарга сертификатынан бириэмийэлэннилэр. Эһиил Тыараһа сирэ агрооскуола үҥкүүлүүр тэрээһиҥҥэ күүтэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.